Хӗрлӗ Чутайри Пилеш ача сачӗшӗн кӑҫалхи ҫул ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Кунта тӑрӑшакан Надежда Ладайкина Раҫҫейри воспитательсем конкурсӑн регионти тапхӑрӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне республикӑри ача сачӗсен тупӑшӑвӗнче Пилеш еткерлӗхе упракан номинацире ҫӗнтернӗ. Сӑмах май, кунта тӑрӑшакансем ҫулсерен ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Садик пурнӑҫӗ пирки сюжетра. Воспитательсен республика шайӗнчи конкурсне кӑҫал 72 ҫын хутшӑннӑ. Тӳресем Надежда Ладайкинӑн ӗҫне пысӑк хак панӑ. Пилеш садикре вӑл пилӗкмӗш ҫул тӑрӑшать. Тупӑшура чӑвашлӑха упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ проекта хӳтӗленӗ. Ҫак проект пирки каласассӑн пирӗн вӑл садикӗн пӗтӗмпе ӗҫсене кӑтартни. Нумай тӑрӑх хамӑн ӗҫсене ҫанта кӑтартрӑм. Мӗнле мероприятисенче хутшӑнса пырса Мӗнле ачасемпе ӗҫленисене кӑтартса. Республикӑра ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн Надежда Ладайкина Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑннӑ. Халь унӑн пӗтӗмлетӗвӗсене кӗтет. Хӗрлӗ Чутай салинче паянхи кун ашшӗ-амӑшӗсенчен ытларахӑшӗ ачисемпе вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ҫавна май воспитательсем пӗчӗккисене ытларах тӑван халӑх йӑли-йӗркипе паллаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑн асатте-асаннесен кил-ҫуртӗнче мӗнле сӗтел-пукан пулнине кӑтартма вӗсем ятарлӑ кӗтес йӗркеленӗ. Кунта алӑпа тӗртнӗ кавир, тӗрлесе илемлетнӗ ҫивитти, кӑмака, йывӑҫ савӑт-сапа вырӑн тупнӑ. Сӗтел ҫине апат-ҫимӗҫ лартнӑ. Воспитательсем ятарласа ҫӗрулмипе тӑварланӑ хӑяр, капӑртма хатӗрлесе килнӗ. Вӗсем тӑрӑшса ӗҫленине республика шайӗнчи садиксен конкурсӗнче Еткерлӗхе упракансем номинацире хакланӑ. Пирӗн ача садӗнче тӗрлӗ тӗрлӗ ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ. Эпир тӗрлӗ уявсене ирттеретпӗр, халӑхӑн уявӗсене, ҫавӑн пекех чӑвашӑн, тутарӑн, ҫавӑн пекех мари ҫыннисен уявӗсене ирттерме тӑрӑшатпӑр. Кунта тӑрӑшакан Надежда Гусельщикова воспитатель пӗчӗккисемпе тӗрлӗ наци ҫи-пуҫӗпе, юрри-ташшипе паллаштаракан занятисем йӗркелет. Вӑл ҫавӑн пекех ачасене тӗрлӗ тетте ӑсталама вӗрентет. Пӳлӗмре ал айӗнчи япаласенчен тунӑ пукане чылай, кашнине тытса пӑхас килет. Пукане ӑсталас пулсассӑн мана ак ҫакӑн пек япаласем кирлӗ пулаҫҫӗ. Ачасем халь ытларах компьютерпа телефон патне туртӑнаҫҫӗ. Пукане ӑсталаса выляма хӑнӑхтарни вӗсен тавҫӑрулӑхне аталантарать. Ашшӗ-амӑшӗ ачисем килте ҫак ӗҫе кӑмӑлласа туни пирки калаҫҫӗ. Кӗпине тӑхӑнтартрӑмӑр, пуҫне хушпуне тӑхӑнтартрӑмӑр та. Пулчӗ те. Пукане пулчӗ аллине ҫупрӑмӑр-ха. Ку е вӑл проекта пурнӑҫа кӗртме воспитательсене ачасен ашшӗ-амӑшӗ пулӑшать. Лариса Данилова, акӑ, хӗрачасем валли вӗтӗ шӑрҫаран тӗрлӗ илем ӑсталать. Садикри чӑрӑша та хӑй тунӑ теттесемпе илемлетет. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ май ҫакӑн пек символикӑпа унӑн логотипне усӑ курса, официальнӑй логотипне усӑ курса брошка турӑм. Ҫакӑн пек ҫакса яма пулать вӑл брошкӑна. Халӗ Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ майӑн эпӗ теттесем тума шутларӑм, елка теттисем. Ҫакӑн пек бисерпа илемлетсе елка ҫине ҫакма пулать. Унсӑр пуҫне пӗчӗк тухья кӑна та елка ҫине ҫакса яма пулать. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫитес ҫулталӑка республикӑра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен унта чылай ҫын хутшӑннӑ. Халӑхӑн паттӑрла ӗҫӗ пирки ачасене каласа кӑтартас тесе Людмила Максимова воспитатель ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Паян тӑваттӑмӗш мероприяти ирттеретпӗр. Мӗн вӑл чикӗ, мӗн вӑл блиндаж, мӗн вӑл траншея, мӗн вӑл дзот, ҫавӑн пирки калаҫусем пулчӗҫ пирӗн иртнӗ занятинче. Вот халь ҫи-пуҫ пирки тесе калаҫатпӑр терӗмӗр. Тепри мероприятинче пирӗн тӑрать уже веҫ хатӗр апат-ҫимӗҫ пирки калаҫусем. Вот ҫиса пӑхасшӑн, туса пӑхасшӑн веҫех ҫанашкал. Хӗрлӗ Чутай хӗрарӑмӗн чӑваш кӗпи ытти районта пурӑнакансенчен уйрӑлса тӑрать. Садикре ӗҫлекен воспитательсем ку тӑрӑхри ҫи-пуҫ пирки те проект хатӗрленӗ. Виҫӗ ҫул каялла Чӑваш наци конгресӗ ирттерекен республика шайӗнчи конкурсра ӑна хӳтӗлесе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ӗлӗк Хӗрлӗ Чутайсене республикӑри кӑнтӑр енчи районсенче пурӑнакансем хура тяппа тенӗ. Ку акӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ. Хӗрлӗ Чутай Чулхула облаҫӗпе юнашар вырнаҫнӑ май вырӑссемпе нумайрах ҫыхӑну тытнӑ. Шурӑ тӑла питӗ вараланнӑ. Чутай халӑхӗ шутланӑ та мӗн тумалла-ши? Краскӑсем сутнӑ май, сӑрӑсем сутнӑ май Чулхула облаҫӗнче килекенсем, сутӑҫсем. Хура краскӑсем илсе шурӑ туллана сӑрланӑ. Мӗншӗн тесессӗн шурӑ тӑлла питӗ вараланать. Хура тӑлла вӑл вараланмасть, курӑнмасть. Пилеш садикре ҫичӗ ушкӑн ӗҫлет. Пӗлтӗр ҫурта 25 ытла миллион тенкӗлӗх тӗпрен юсанӑ. Ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Ҫитес ҫул ҫурт картишне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ туни туслӑ та хастар коллективӑн тӳпи, теҫҫӗ Хӗрлӗ Чутайсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.